Tallimanngorneq unnuk Batman. Alright, alright. Silassami isiginnaartut. Taavalu maani unnummut inersuarmi isiginnaariarsimasut tamassi isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera taamaalimmanaasiit tallimanngorneq unnuk Batman toqqaannaq aallakaatilerparput maani Nuiffimminngaanniit. Yes. Tassa. Nipilersortugut. Tassa pisarnermitsitut nipilersoorumaarput unnummulli pulaartoqarput tassa inummi erinarsortoq inunnguaq ataataa Isauar Petrussen unnummut nipilersortunik ilaavoq. Yes. Yes. Unnummut aamma videot tallimat takutissavagut. Uani tununni takusinnaavarsi. Taavalu eqqugassaassalluni unannguaraasiit GoPro taanna eqqugassaassaaq. Taamaappoq. Taavalu soorunalimi aamma Islandimut inunnik marlunnik ajugaasinnaapput, taakkulu aatsaat decembarimi makinneqassapput. Taamaappoq. Yes, taavalu aamma nipilersortunnguagut imaattoq tusaalaariartigit atugaat takkukkavit. Takanna. Tallimanngorneq unnuk Batman. Erneq ataatarlu nipilersoqatigiinni ila ineqinassisii. Kalaallit Nunaata Radioata TV-kkut toqqaannartumik tallimanngorneq unnuk Batman kingumut aasiit aallakaatippaa. Ilissilu isiginnaartut tamaavissi mobiilissi tiguniarsigit hjemmevideonik unammisitsineq aallarteqqipparput. Unnuk mannalu video tallimat takusussanngorpasi ilissilu aalajangissavarsi kina ajugaassanersoq. Tassa unnuk manna videomik videoliullammat ilissi toqqagarsi uuminnga eqquisussaavoq GoPro, tassa videoliuut eqqortussaavaa. Takulaariartigit eqqugassat allat. SMS-ertunngooq aamma oqaasissaqaqqippunga. Uuminnga tujuluaqqamik Isaksen Designiminngaanniit tunniunneqartumik SMS-ertut akornanni unnugu makitsisussaavugut, uuminngalu tassa pinnatassaqarpoq. Eqqugassat allat takulaariartigit. Videoliamik tissinartumik nassiussigit. Tallimanngornerit tamaasa videoliartut SMS-ertunik tissigineqarnerpaaq GoPro-mik videoliutumik HD-mik immiussisinnaasumik pikkunarnerpaamik pissarsisassaaq. GoPro-itaat atorluarniassagakku ukioq manna videoliartut tissigineqarnerpaaq decembarimi nassaarineqassaaq. Taannalu 25.000 koruuninik nalilimmik Islandimut billetsinik marlunnik pinnassaaq. Air Greenlandimiit nunattalu angalasitsivianiit tunniussaaq. Taanna angilarlu. SMS-ertut aamma pinnassinnaapput. Tallimanngorneq unnuk Batman takutinneqarnerani videoliamik SMS-ikkut qinersigit. Soorlu video 1, video 2 imaluunniit video 3. Taava decembarimi Elgigantimiit tunniussaq 55 tommer Sony TV-mik pinnassinnaanissamut ilaassaatit. Tassalu. Tassalu takoreerpagut. Tassalu takoreerparput hjemmevideonik nassiussisut eqqugassaat. Tassa unnuk manna hjemmevideot nassiunneqarsimasut tallimat takusussanngorpagut, ilissilu isiginnaartut SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut, kisianni takoqqaalaariartigit. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Pilerpoq, ingerlaaruttortoq. Video sisamaat. Aatsaat ila qaqigaluartutit. Video tallimaat. Taanna tupattupagigassagaat. Nuannarisassavarput. Nuannerpoq aasiit. Qaa, ilissi sinerissami isiginnaartut SMS-erlusi qinersersuarniarisi, imaassinnaavormi illerpiaq juullilerpat fjernsynerujussuarmik Sony 55 tommerimik makitaasisi eqquillutillu. Saattuarannguullunilu. Yes, sir. Toqqassuaq. Nutaaliaq. Ja, qanoq aamma juullimik kisiat utaqqisinnaanngilagut piffissarujussuummat unnummut aamma SMS-erlutit taaseqataasut periarfissaqarput T-shirtimik eqquinissamik. Tassa una T-shirtipajussuaq Isaksen Designiminngaanniit. Tassa Brugsesta una tunniussimavaat. Taamaammat SMS-ersuarniaritsi eqquisinnaavusi. Torraqaaq, torraqaaq. Yes. Uagut aamma unnummut nassataqarpugut. Filmiliaqarpugut. As always. As always. Taannalu takusassarsi immaqa imatut nutaajuvoq. Kalaallit Nunatsinni iseqqammerpoq imatut sapersittaanneq immaqa taamatut taassagutsigu. Kisianni sakkortuvoq assut. Assut sakkortorsuarpoq. Sakkortuvoq. Maa oqaannarsinnaavugut. Ja. Takoriartigu. Takulaartigu. Uaina, ila, ila. Habanero. Pinngortitami namminneq sakkortunerpaa. Ila. Una. Salt, Salt Bae. Salt Bae, okay, cool. Ai. Skål. Go. Qa. En, nu. To, tre, nu. Qaumasi aassam. My God. Wow. Ah, God. Qaua. Qaaqullini ulo. Qaua. Uama. Persuaq. Ai. Isiusiuni. Okay. Kakillaaluk. Soortani. Soortani ikuallarunoo. Toruan qamikkusullugu. Qamikkusunnarulortoq. Assut. Kaami. Erinarsussaq. Okay. Help, en, to, tre, fire. Aasiannguaq. Qammakkakkut maju. Sialuitutsipput. Kaava. Tatimaapan amasappo. Seqqinaq nuivoq. Piitatimaappaneerpoq. Piita aasiannguaq. Majuaqqilerpoq. Taaqinga ammaannak. Ingajaasarsuaq. Ingajaasarsuaq. Nuakuutallit. Kaamissak timaa kakillaalussuaq. Kaamilaarna. Nå, tassalu. Ila. Yes. Uumassanerpugut. Huh. Fuck. God, fuck. Hej, imeqqusaanngilagut. Nå. Oh, God. Kaajo. Kapitani. Uanga nerinitsinni taanna. Meriangajaaqattaarlunga nissaanngortarlunga. Yes. Ai, ja. Ilumoortumik. Ingasak, ingasak, ingasak. Immaqa nerinikuusannik ajornerpai. Asu, tassani oqaravit taamaasiussasugut, taava soorlu amerlanerulaanik, soorlu suutippasinngorlugu. Tulleriiaatissavut. Tulleriiaatiinnarlugit. Kaa, usserakka ajorsuaq. Assut. Ikuassarulorulorsuaq uanga aatsaat taama ingerlatsigisumik. Taava aqaguani. Uanga sulerujooruttorlu. Tassa WC-liartussanngorlugu. WC-mukaavai. Man, itinni vulkaneq, ai, ilumoortumik. Kaa, qasilik, ai. Naammassereerluni tamaat. Suliaq nangikkiartorlugu, suli qasilissuaq, ingasak, man. Puha, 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 puha. Ja, ja. Tassa una video imaattuuvoq, inspiration, qanoq, isumassarsisimavugut aamma soorlu Chili Klaus ilarsinalugu nanngilaat Chilikujussuarnik ussiisartoq. Tusaamasat ilagalugit. Tassa videoliortartoq Danmarkiminngaanniit. Taanna atatillugu video allat. Aamma. Takulaartigit YouTube. Let's go. Wat is er nou zo bijzonder aan Seelkampen? Als je de mooiste, Czemu one mają taką dupę? O fuj! Czekaj! Czekaj, czekaj, nie, kurwa, nie kupiłam. Ai, ai, ai. Ila nunarsuarmioqatigiunnguagut tupinnalaallaraangat ila. Takorluulaariaruk Kalaallit Nunaat aamma taamaattumik nassiussisartuuppat. Assut. Ai, soorlu aapakaaq. Kalaallit Nunaat aapakaartuuppat. Qaqortoq. Aapakaaq qaqortoq. Aapakaaq qaqortoq. Ja, ja. Ja, ja. Aapakaaq qaqortoq, assa. Ilunngilarput. Ja, aapakaaq, usipeqarpugut. Ja, ma. Aapakaaq qaqortoq. Takulaassavarput massakkut. Takulaartigu. Hjemmevideonik nassiussissagusi Grønland unnuk Batmanimut. Tissinartunik, tissinartunik, tissinartunillu. Ajutoornerit tissinartartigisut. Ima ajornanngitsigaaq, arlaat kammalaatigisinnaasarsi arlaat. Salloqittarsinnaavarsi, torrallarujussuarlugu tissinartunngorlugu taava imaassinnaavoq ajugaasusi Unnuk Batmaniminngaanniit filmiliut, mobili, suusinnaagaluarnerpulluunniit, imaluunniit ingasannerussappat Islandimi ajugaasinnaavasi angalanassiassinnut. Massakkut tallimanngorpat Batmanimi nuutoqqaamik qangaanerulaamik alakkaalaarpugut suli inoqassasoralugu manna nuutoqaq, man. Kalaaliaravissuup silataaniippugut. Nå. Kalaaliaravik toqqami filmilioqqusaanngilagut akuersissumik pinikuunnginnama uanga immikkut. Ilumut Hinnarik. Tassa tallimanngorneq unnuk Batman hjemmevideonik unammisitsineq aallakaatipparput. Hjemmevideollu tallimat ilissi toqqarsinnaasasi takulaariartigit. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Biilerpoq, ingerlaaruttortoq. Video sisamaat. Video tallimaat. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqarnerisa tamaasa ilanngussisarpoq, tassa timersortartunik takutitsisarluni. Kingumut aasiit aamma takutitassaqarput. Kisianni taanna pinnginnerani erseqqissaatissuutissaqarpugut. Tassa tallimanngorneq unnuk Batman unnuk manna kingulliugallartumik aallakaatitsimmat, tassa qinersisoqalernera pissutigalugu aatsaat decembarip tallimaani aallakaatinneqartussaasoq erseqqissaatigissavarput. Naatat qanormita ilanngutassaqarpa? Ja, uaguttaaq Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit unnuk manna aamma maani peqataavugut. Kisianni Tupaarnaq massakkut aallaqqammat uanga maani aallakaatitsivimmi peqataavunga. Tassa Maalup oqarneratut tallimanngorneq unnuk Batman unikkallalaartussaavoq decembarip tallimaata tungaanut qinersinissaq pissutigalugu. Kisianni uagut Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit ingerlaqqissaagut, tassa raatiukkut uagut aallakaatitsilaartartussaagatta, tassa sapaatikkut aallakaatinneqartartoq, raatiukkut timersornermut tunngasut imarisarlugit, tassani ilanngutassiilaartarumaarpugut. Tassani oqaloqatigiissavagut nersornaasiinissamut piukkunneqartut, tassa innersuunneqartut oqaloqatigisarumaarpagut. Nersornaasiinerlu decembarip 12-ianni maani aallakaatitsiami piumaarpoq. Taava decembarip tallimaani maani aallakaatitseqqilerutta uani innersuunneqartut assingi qaannamut ikkussuunneqarsimajumaarput. Taava uangajaasi tassa ilanngutassiulaarnikuuvunga, taannalu ilanngutassiaq takulaartigu. Unnuk manna timersuut tusarsaavallaanngitsoq tipisiulaassavarput, tassalu karate. Tassa massakkut sungiusartarfianniippugut, aamma uanga eqqarsaatigivara misiliilaarniarlunga. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Massakkut tassa aana ateqarpoq G, una atisarisarpaat. Taannalu tassa ativara misiliinissannullu piareerpunga. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Karaternermi suut pingaaruteqarpat? Tassa Shotokan karatemi imminut soorlu imaluunniit inuunerinissaa. Soorlu assersuutigisinnaavoq soorlu piniartut, aalisartut aamma inuussutissarsiutigivaat. Soorlu inuuneralugu. Aamma Shotokan karate taama. Inuunermi ilaalluinnarpoq. Taavalu timersuutit isigineqannginnissaat. Innersuutigeqarpoq. Imatut paasillugu. Sungiusarnermi illit uangaassuseq imaluunniit illiussuseq pingaartorujussuuvoq immiussinermi. Karaternerup suut iluaqutigivai? Tassa inunnguit tassami inuunerusumik uannut soorlu eqqarsaatigalugu taava timikkut tarnikkut immiussinnaarsinnaammat. Imaanngitsoq eqeeqqissaarnerpaassuseq kisianni suna tamarmi assigiinngitsunik timitarnermik nukeqartarami taava taakku tusarnaarluarnissaat taavalu karatemi isumaqarpunga tamakkua aallartarami. Timersuut karate tipisulaarpara. Aamma aakkua tassa suli ingerlapput. Eqqaamasat assigiinngitsorpassuupput. Aatsaavissuaq misillugu unamminalaarsinnaavoq. Kiak. Kisianni nuann'. Torrak. Tassa Kalaallit Nunatsinni Timersoqatigiit Kattuffianni qujanarujussuaq ilanngutassiamut. Ai. Usi, aamma. Massakkut pingasut naligiittorujussuupput videot, oqarnianngilanga sorleq. Kisianni pingasut naligiittorujussuupput, qaa hej. SMS-erluarniaritsi. Aamma T-shirtimik eqquisinnaavusi unnummut. Assut ai. Qaa. Naligiittorujussuupput. Naligiittorujussuupput. Ilumoortumik assut. Taamatut. Taava ilissi SMS-ernissinni uagut aliikkusersuilaarniarpugut, tassa imatut nipilersortugut erinarsuutimik appasseqqilaassapput, tamatumuuna una erinarsuut tassaavoq pitut sanarisimasaat eqqissineq. Takanna. Pingaartitsisuusut peerlugit. Anersaarilinnut kiminik saallugu. Unikkaangamik eqqarsalerlutit. Inuunerit qanoq ingerlasoq. Illugu toqqissisimarpiarnaq piguit. Aniinnarit silaannarissumut. Pinngortitaq manna ilageriaruk. Taassumami kusanassusiata. Tarnerit eqqissisissavaat. Takussatsillugu. Naggaassutisuusut peerlugit. Anersaarilinnut kiminik saallugu. Torrak. Inukkunaasiit torrassaapput unnummussu. Erneq ataatanilu. Torrak. Appisimaarput ingasak. Pattaatilaarpunniartigit. Haa. Ja, ja. Nå. Unnummut aamma takulaassavarput suleqatinnguagut Nuiffermiut ilanngutassiaat. Ilumut. Nuiffiminngaanniit kalaallit meerartaasat TV-kkut katersuiniarnerata piareersarneqarnera malinnaavigaarput. Katersuiniarnerup qulequtarivaa tamatta asanninnermik pisariaqartitsivugut. Atagu malinnaavigeriartigit. Ikkan tassa qiortalerpagut oqaasissagut. Yes. Taava assiliiviit sullivissagut. Inississorput. Assiliisut allattakkamik aqqutissaat. Nerisussallu akornisiortussaammat. Katuarmiut KNR-miullu assut ulappupput, soorunami aamma minnerunngitsumik aaqqissuisut. Unnummullu aliikkusersuisussat ippassarlu tassa ulappupput. Piffissaq annertooq atorpaat nipilersorfinni piffinni assigiinngitsunik marlunnik nipigissaaneq. sivisuumik ingerlanneqarpoq uteqattaarneqarluni. Inupparujorujussuit sullipput piareersaallutik aamma soorunami puigussanngilagut makkua natermiittut issiavinnik nerrivinnillu, nerrivillu aamma piareersarpaat aamma suliassaq taanna aamma annertungaatsiartorujussuuvoq. Inuit 200 pallillugit unnuk manna maaniittussaapput. Saniatigullu naluara qassit takkutissanersut matut ammariarpata. Piareersarneq inuppassuarnik ulapaarfiusimaqisoq nuannerluinnartumik unnuk ingerlanneqarpoq. Uagut tassa maani suliareerput maani Inersuup Inaani nipi. Avinnikuuagut KNR TV immikkut mixereerput, tassa taakkua KNR TV-mut nipaa suliaavaat. Sådan. Nuannaarutaaqisumillu unnuk naggasarnaarpoq, tassami millionit sinnilaarlugit isertinneqarmata. Kiserliortut takugutsigu ornissinnaavagut. Ilisaralugulu arlaannut soqatigalugu takutillugu kisimiikkatsigu. Kiserliortut misigisimagutta eqqaamassavut kisimiinnginnatta. Oqaasinnguigaannilu iluaqutaasarpoq. Eqqaamassavallu kisimiinnginnatta. Nuukikkormiunut qujanaq. Aa, usiai. Ha? Katuak takoriaraq eqqaasaqariasaartunga. Suna? Novembarimi ai. Prozac. Appilerput ai. Nå, Prozacikkut ja, appissamaarput ai. Uffa, mi ai, takuniarniarisi. Katuami. Ingasassuarput ai. Usi. Iliinnaarrassaagut. Aquma? November. November. Aa, tassa paasisinnaas. Taannaqaat. Yes, sir. Ai, ai, ai. Nå, Maren Louise, nutaarsiassaateqarpit? Ja, tassa hjemmevideonik nassiussisimasut unnuk manna ilissi toqqagassarsi, ajugaasussaq toqqagassarsi. Nanisussaavarput tassa video tallimat. Takulaariartigit eqqaamallugu qassit minutsiinnanngorpat, tassa 5 minutsiinnanngorpoq SMS-ersinnaanerup matunissaanut, taamaattumik toqqagassat suli nalornigussi aajuku videot takulaariartigit. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Pilerpoq, ingerlaaruttortoq. Video sisamaat. Video tallimaat. Tassa taakku video tallimat ilissi isiginnaartut toqqartussanngorpasi. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata SMS-ersinnaaneq naalivippoq, taamaattumik SMS-eqattaarniaritsi. Tassa naligiittorujussuusut paaseqqammerparput. Erseqqissaatigipallalaassavara decembarip tallimaata tungaanut aallakaatitissanngikkaluarluta suli videonik nassiussisinnaagassi. Maanna kammapput Hinnarik takulaariartigu. Ivar! Hjemmevideomi! Hjemmevideomi pilaat! Ai, nej, nej. Hjemmevideomi pisinnaagavit? Sunaana hjemmevideo? Hjemmevideo nammineerluni filmiliukkat. Angerlarsimaffimmi illarnartoq imaanna ajutoornerit. Aa. Tallimanngorneq unnuppat maanimun. Aa. Ilaana. Ila ajunngissaasi. Takuss. Hej, John. Skal du den ikke ud med den hjemmevideo? Hvad? Hjemmevideo, John. Åh! Hjemmevideo, det er godt, det der. Hjemmevideo. Hjemmevideo. Ja, ja. Hjemmevideoliortarpisi? Aa, naa. Hjemmevideo nassiussiniaraat TV-mut. TV-kkoorpusi? Yes, yes, yes. Hjemmevideo. Ja. Qaqugu takutissava? Massakkut toqqaannarpoq. Hjemmevideo. Aajuna sooruna suli nassiussinngilit? Sumi immaqa? Hjemmevideo. Aa, tassa ulapinnermik. Ulapinnermut. Aa, ajunngilluinnarpoq. Nujortarpittaarnikuuat ulapinnermik. Ajunngilluinnarpoq, ulapeqataavagut. Qujanarmi. Torrak. Piffissaqaleruma. Takussaagaluartoq. Hej. Eqqaamavisiutan. Qalipaarulortorsuaq. Naammassisimasorsuit. Tassa december tallimaani. Oh. What? Tassalu SMS-ersinnaaneq unippoq. Ajugaasorlu tusannginnerani nipilersortuut tusaaqqilaassavarput, tamatumuunakkut atussavaat, tapersilaannga. Ai tapersilaannga nuannaarnera ilallu. Qamannga pimma nuannaarnera nisitaa. Upernaleqimma sinakissatsilerluni. Nattaqalipaata allanngulerluti. Nuna inu inumasullu assukkersulerput. Qissimiigaarneq aallartilerpoq. Asanninnerama saqqummilerluni. Takkummanama nuannarisarput. Ai tapersilaannga nuannaarnera ilallugu. Qaa tapersilaannga nuannaarnera ilallugu. Nuna inu inumasullu assukkersulerput. Qissimiigaarneq aallartilerpoq. Asanninnerama saqqummilerluni. Taakkuma aamma nuannarisarput. Unnuk manna videonik nassiussisimasoq paasisussanngorparput kisianni siullermik nummer 3-nngortoq tassaavorlu video 2. Nummer 2-nngorporlu. Videonik nassiussisoq nummer 2-nngorpoq, video nummer 1. Pilluarit. Pissanganarnerpaamullu nummer 1-inngorpoq unnuk manna video. Ajugaavorlu. Video 5. Tassa ajugaasoq pilluaqquarput maanngaanniit qinnuigissavarput KNR TV-mut tallimanngorpat unnuppat maanimut aallakaatitassiortunut attaveqalaaqqullugu. Tassa video 5-imik videoliorsimasoq KNR TV-mut qinnuigissavarput attaveqaqqullugu. Pilluangaarit ajugaasoq, ilissilu isiginnaartut SMS-ersimasut qujanarujorujussuaq. Decembarip tallimaani aatsaat aallakaatitseqqittussaavugut, taamaakkaluartoq suli videonik nassiussisinnaavusi. Unnuk qujanarujussuaq. Tassalu aamma T-shirtimik eqquisoq aamma taalaartussaavarput. SMS-ertut akornanni eqquivoq tassalugooq Akisooq Lyberth T-shirtimik eqquivoq. Pilluarit. KNR-imut aamma attaveqalaarnissat tassa qinnuigissavatsigit attaveqalaaqqullutit. Ilissilu isiginnaartut tassa tallimanngorneq unnuppat maanimut decembarip tallimaani nallertinnanga videomik nassiussisinnaavusi. Unnuk qujanaq, isiginnaaqqinniarisi taamanikkussamut. Tallimanngorneq inuppaammata.